Hay, aldaw manen ti pinagdadalusan, guys. Sinapak ti nagriing tatta. Tapno makagiddanko da inang ken ni lolo. Isu nga nagsasabaykami nga nanganen, ah. Siak pay ti naginnawen ti pangananmin. Lalo ket anda met masango da lolo ken ni inang. Ket mapanda kano diay taltalonen aldawen. Isu nga kapilitan a siak ti nagubra ditoy uneg ti balay. Kastoy lang ti ubrak no kua no awan pasokko, guys. Tumulongnak ditoy uneg ti balay. Awan met ngamin ni mamangko, napan diay market, panggumatang ti sidaenmi, guys. Ni uncle ko, datta man pay lang met, pammaturog. Di met agriingen, aldawen. Adu naiwakasko nga ubran. Hay Apo, Diyos ko, uncle. Agriing ata, agselselpon manen. Tattan, agugasnak manen ti karderon, guys. Nasakit ngamin daydiay riknak no dinak nga makaubra, guys. Isu nga kuskusnak man pay lang ti kardero nga ultimo nakangitngisit. Kasla kangisit ken adi rupa ni Auntie Rosing. Ken agpudaw met tengngedna, ay, Charles. Alisto nga maugingan talaga a ti kardero, guys. Ta ditoy kami dalikan, guys, nga agluluto. Abang nga adu kayo, itoy kami pay lang war nga agluto. No agsiling kami ngamin, lalo no agkankanayon, apo, makagastar met, guys. Nangruna ket nagnginda ti gasol tatta, guys. Habang agkuskuskusnak ti kardero, malaglagipko agiti bakbaket nga lumablabas ditoy ayanmi no kua, guys. Parmi nagpupudaw ti rurupada no kua, guys. O, kasla kapurawna dayta tattan ni kardero. Nalpas manen ti kuskusen. Adu met a daytoy kinuskusak nga kardero, guys. Makapasakit ti sibet. Kastoy lang ti maubra, guys, tatta. Damdama, pinagluluto manen aldawen. Nagpaspas ti oras talaga, guys. Haanmo nga mapupuotan. Tattan dalusak itoy. Parmi nga nakurugrugit pay, pitak-pitak. Tapos nakaan-angseg pay, Diyos ko, pakanawel. Daytoy nga uncle ko, di nga agnanakem. Ipatarayokna lattan daytoy isbuna tuyen. Isu nga nakaang-angot, nakaang-angseg. Hay, Apo Diyos ko, pakanawem. Agpangkipangkisnak payen nga nabannogen. So, babay na, guys. I love you all.